Hello Mising réngam appíng mísam kumpasudung, ngok Mahatma Vlog YouTube channel sokké kumpasudung, silokké anu video sokké. Odokké Mising réngam airupé médírpénam khobor ko sémpé. Ngoluk Mising ko ako Arunachal arangolo ager gertélo sikang émna ngolu khoborém padung. Asolote bí kapé sikan supak nolum kangkanopé sé video joriyote léngkan bikupé émna médung. So appíng video last dopé kalík polai. Odokké Mising réngam, asolote bí Arunachal Pradesh olo phoglen dugla dungai émdak. Phoglen dugla dudagído bí pahar tala lokké phoglen dé kéyi bomnangkula tani dém amodé kérumol hangkula sikang émna ngolu khoborém padung. Gotike loi khoborém pala airupé kosto kang. Odokké kapé bím durum bomkan édé video dém sin ajjouko nolum léngkan biyé. Gotike loi édé video clip dém ajjouko nolu kalík polai. Odokké kosok dolungé Dhemaji district lok Simen Sapori Jimang dolung émkodokké émdak. Airupé médírpénam khoboré. Kosok boyos hoise 20 bosor ko idungabo émdak. Asolote bí aiyopé dukkin mangasin émdak, prothom-pé ikayos dungai émdak. Gotike loi airupé habodana dukpénam émyémílo, sékosin lubilamang pahar dé édílo kéyiyéji. Pahar tala dokké sé kapé kéyiyén sékosin lubilamang, gotike loi appíng habodana dukpé lagidak. Séko séko phoglen dukdakji aru séko séko Arunachal do ager gera duji appíng habodana dukpé lagidak émna sé video joriyote appíngém kumpadung. Gotike loi khobor sém pala airupé kosto kang. Jiman pare appíng video sém share toka jate jen appíng taniyé kinyisula dopé ngoluk taniyé Mising ko ako édém pikang émna appíng khoborém kinyisula dopé appíng mane video sém share bilangka. Aru khoborém jonai kunam légangpé sé video sém bonai takgai. Odokké pahar tala dokké kapé kéyiyén sékosin lubisula maje, gotike loi appíng hotorkola dukpé lagidak, bíkkémyam experience kayan taniyé sinné, mane édé pahar dokké kéyidak, Arunachal olo ager gerné taniyé mane kéyidak, odokké émpila ludung, sékosin experience kamapé dukpé lagimang, gotike loi bí experience kamapé dukto jetia, supak édémpin pholém papénam pidung, bíkké érang tani airupé khobor dém pala médíra kosto lakabla dung, gotike loi bík atma dé okoloi dudagomsin siro shanti hobo lagi émna médak. Gotike loi video sém bojeko arai moge mabong, nolu video clip dém ajjouko kalík poto.